тӑвансем, паян пирӗн халӑхшӑн ҫав тери пысӑк уяв. Вӑт ҫакӑнта тӑратӑп та аса илетӗп. Пинте тӑхӑрса таврӑнмӑр шкултан мана Дунай ҫинчи Болгарине чӗнетчӗ. Дунай ҫинчи болгарсем пысӑк уяв ирттереҫҫӗ. История болгар всемирной истории. Мана ӗнтӗ ученӑй тесе пӗрремӗш хут вӗсем чӗнсе илнӗ. Каярах юлса пынӑччӗ эпӗ. Кӗтсе илекенсемпе кӗтӗмӗр те пысӑк салам мероприяти пырать. Пӗлтернӗ те пынине вара ертсе пыраканне тӑчӗ те юлташсем тет, паян тет пирӗн пата тет Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗн представителӗ, чӑваш халӑх писателӗ Михаил Юхма килчӗ тет. Пӗтӗм халӑх ура ҫине тӑчӗ те пӗр вунӑ минут хушши алӑ ҫупрӗ. Ҫавӑн чухне эпӗ вара пӗрремӗш хут ӑнланса илтӗм, Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ ҫӗнӗрен чӗрӗлме тытӑннӑ тесе, тытӑнать тесе. Истори тӑрӑх пӗлетпӗр ӗнтӗ, хунсен патшалӑхӗ саланса кайсассӑн пӑлхарсем Ҫурҫӗр Кавказ тата Азов тинӗсӗ тӑрӑхӗнче пысӑк патшалӑх йӗркелеҫҫӗ. Аслӑ Пӑлхар патшалӑхӗ Купрат патша пулнӑ. Вӑл 558 е 560 ҫулта вилнӗ тесе калаҫҫӗ. Унӑн пилӗк ывӑл пулнӑ. Икӗ ывӑлӗ ашшӗ чӗрӗ чухнех пуҫ хунӑ. Виҫӗ ывӑлӗ вара виҫӗ патшалӑх тӑваҫҫӗ. Аспарух хӑй майлӑ йӑхсемпе Дунай ҫине кайсан Дунай ҫинче Пӑлхар патшалӑхӗ йӗркелет. Ҫав патшалӑха ултсӑр утмӑл пӗрмӗш ҫулта тунӑ тесе калаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен патшалӑхӗ 130 ҫул тултарнине уявланине астӑватӑп эпӗ. Апла пулсассӑн Кӑтрак та хӑй майлӑ йӑхсемпе Атӑл тӑрӑхне килсе хӑй Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне 60 ҫулта йӗркеленӗ тесе калама пултаратпӑр. Паян эпир Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне йӗркеленӗ чаплӑ патшана чыс туса ҫавӑн пек питӗ чаплӑ паллӑ пулатпӑр. Ку вӑл питӗ пысӑк кун. Паянтан вара, хаклӑ юлташсем, итлӗр-ха, паянтан июль уйӑхӗн вӑтӑрмӗшне эпир Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ пуҫланса кайнӑ кун тесе те калама пултаратпӑр. Апла пулсассӑн пин Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ пуҫланса кайнӑ паян кун пин те 361 ҫул пулчӗ тесе калама пултаратпӑр. Браво! Ҫакӑншӑн эпӗ ҫав тери чунтан-чӗререн хамӑрӑн скульптора тата писателя Кондрашкина тав тӑватӑп. Маттур, Николай Георгиевич, маттур. Ӑна тав тусан эпир Чӑвашсен общество культура центрӗ ячӗпе тата Чӑваш писателӗн союзӗ ячӗпе Кондрашкина хамӑрӑн питӗ пысӑк наградӑна парасшӑн. Вӑл награда ячӗ Пӗтӗм тӗнчери Купрат патша ячӗллӗ наци премийӗ. Тархасшӑн. Сан пек ҫырнӑ. Вуласа паратӑп. Диплом 013 номерӗ. Пӑлхар чӑвашсен пӗтӗм тӗнчери Купрат Паша ячӗллӗ премийӗ Николай Николай Григорьевич Кондрашкин пӑлхар чӑваш халӑхӗшӗн тунӑ курӑмлӑ ӗҫсемшӗн ҫак сумлӑ та аслӑ ята тивӗҫнӗ. Дипломӗ ҫакӑн пек ҫырасшӑн. Кунта акӑ Купрат патша сӑнӗ, дипломӗ ҫакӑн пек. Дипломпа пӗрле хаклӑ медаль те паратпӑр. Тасӑре, Михаил Николаевич, эсӗр пирӗн учитель, наставник, просветитель всего чувашского народа. Ҫавӑнпа та эпӗ хатӗр чӑваш халӑхӗшӗн чуна хума. Эсӗр калаҫма тытӑннӑ ӗҫсем пирӗн урлӑ ӑнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Кунта килнӗ ҫынсем пурте ҫак проекта поддержать турӗҫ. Ҫавӑнпа кунта пирӗнпе пӗрле тӑраҫҫӗ вӗсем. Илтнӗ эпир Юхма Мишши мӗн каланине ӑнланнӑ. Так что пока сывлӑх пур чухне ҫак ӗҫе тӑсса пыратпӑр. Тепӗр палӑк Юхма Мишши каланӑ енӗпе Урак палӑкӗ. Урак чӑвашӑн пысӑк паттӑрӗ пулать. Вӑл чӑвашӑн чӑвашлӑха сыхласа хӑвараканни. Если Урак ислам принимать тунӑ пулсан, пирӗн халӑх пӗтсе кайма та пултаратчӗ. Вӑл хӑтарса хӑварнӑ пире. Тав сире пурсӑра та, пехил. Усӑ пуҫне хаклӑ юлташсем, тата тепӗр япала. Манӑн авалхи пӑлхар чӑвашсем ҫине ҫырнӑ пысӑк тӗпчев. 1000 ҫулхи чӑваш халӑх историйӗ. Пирӗн эрӑччен улттӑмӗш ӗмӗртен пуҫласа пӗтӗм патшасем ҫинчен, чаплӑ ҫынсем ҫинчен пӗтӗмпе ҫырса кӑтартнӑ. Ҫак кӗнекене ку вӑл мӗн ӗнтӗ питӗ сахал ӗҫсемпе кӑларнӑ. Кӑна эпир пирӗн чи малтанхи президент Николай Федоров пулӑшнипе кӑларнӑччӗ. Вӑт ҫак кӗнекене вара эпӗ Владимир Васильевич Денисова Шӑмӑршӑ районӗн хисеплӗ маттур ҫыннине ҫак ӗҫе пуҫласа яма пулӑшнӑшӑн, ҫак ӗҫе вӗҫне ҫитерме пулӑшнӑшӑн тав туса ҫакӑн пек ҫыртӑм. Хисеплӗ маттур Владимир Васильевич Денисова Телей те вӑрӑм сунса, ӗҫре ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем сунса, эсир тунӑ аслӑ та чаплӑ ӗҫе Кӑтрак патша палӑкне лартнине тӑван халӑх нихӑҫан та манас ҫук. Сире ӳрмен те ҫак кӗнекере ҫырса кӑтартнӑ паттӑрсем, пирӗн паттӑрсем пулӑшса пыччӑр. Алӑ пуснӑ. Тавтапуҫ ҫапла тутӑр. Тавах.